This is your girl, pamene tupa Audio Malawi TV, pamene tumakhala ndi oyimba osiyanasiyana komanso kuphunzira kudzera ndi yayiwo. Ndeti pano mu tsiku la lero ndithu tichezenso ndi oyimba wina amene timudziwe azifotokoze ndithu bwinobwino. Choyambirira ndimafuna ndikulandireni maso banji. Ine ndaswera bwino kainu. Tasweraso ndithu. Ziko. Mwatipeza ndithu pano pa programu ya tsamba la oyimba. Okay, zikomo kwambiri kundilandira. Zikomo kwambiri. Chifukwa kulandilani mukhale ndithu omasuka tikupempheni kuti yayi mukhale nafe omasuka. Chabwino. Zikomo. Choyambirira ndimafuna ndikudziweni dzina komanso kumene muchokera. Dzina la ine ndikulanza chiwawa. Chabwino. Limene ndinoyimba koma dzina langa line ndisankhani chiwawa. Chabwino. Ndithu. Sindikudziwa kuti mumachokera kuti. Ine kwathu kwenikweni ndi kuzomba dera la Ulumba. Ndithu ndi kumene ndimachokera. Chabwino. Ndithu. Omvera konse kumene mukutionera pano pa programu ya tsamba la oyimba pano pa Audio Malawi TV ndimene tayambira kucheza ndi brother Chiwaula mu studio muno ndithu tikhale limodzi. Choyambirira funso langa limafuna libwerepo kuti kodi chiyambi chanu chokuyimba munayamba motani? Ine chiyambi changa choyimba ndinayambira kukwaya. Chabwino. Ndakhala kukwaya ntayimba zaka zochuluka koma ndinali ndi chikhumbokhumbo kuti ntatulutsa nyimbo zanga chifukwa ndimatha kupeka ndekha amene ndikamva munthu akulalikira imandipasapo nyimbo. Makhala kuti mwindi uthenga wina so uthenga wina kuti ndingamulalikire munthu mwachangu. Chabwino. Ndiye chinali chikhumbokhumbo changa chimene koma ndakhala ndikusakasaka njira kuti kodi studio ndingayipese kuti. Chabwino. Then tafika kuno ku South Africa ndi pamene ndinazipeza ndindati ndi mwayi wokuti ndikugwiritse ntchito kuti uthenga uja upite pasogolo. Chabwino. Sindikudziwa kuti nthawi imene mudayamba kuyenda m'mastudio kapena kuti ndi nthawi chaka chiti chimene munapeza studio iyo kuti mwamba mukhoza kuyamba kutchakula nyimbo zanu. Ine chaka chimene ndayamba kujambula nyimbo zangazi ndi last year. Chabwino imene 2024 imene ndayamba. Chabwino. Tafika kuno kwa Ben ndi kumene ndinapeza kuti ndi kumene amajambula. Ndipo nditapereka nyimbo yanga yoyamba naona kuti ananditchakulira bwino kwa basi. Chabwino. Zikomo kwambiri popeza mukamba nkhani ya nyimbo sindikudziwa kuti ndi chamba chanji chimene ndithu mumayimba mu nyimbo zanu. Ine zamba zilipo zambiri koma ineyo ndayimika ku gospel. Koma ku gospel kuli zamba zambiri manganje izizi za kwasa achina mapiano eno somo lumene kukondithu kuti ndimfikire wina aliyense asaperewedwe iya. Chabwino. Kumene munthu amakonda ndimfikire ndithu mbali yake. Moti yayi munomwe mu studio muno muti tchakule ndithu nyimbo za mitundu. Ndikuchakulirani ndithu kuti mudziwanso kuti munthu wachakula. Chabwino. Mwina nkutheka oyimba ndithu mmene mukutionera pano pa Audio Malawi TV tsamba loyimba limene tikumacheza ndi anthu oyimba osiyanasiyana apafotokoza ndithu brother Chiwaula kuna kuti yayi iwo ndithu ali magawo osiyanasiyana. Mwina nkutheka oyimba nkumadikira kuti kodi tingadziwe bwanji brother Chiwaula kuti amayimba tangoti tchakule ndithu ka vesi kochepa ka nyimbo zanu kuti wanthu adziwe ndithu. Okay, ine ndikupasiyapo nyimbo aka. Chiyembeke zochangacho chamangidwa pamwaziwo sindikulu pila pena ndingosamila pa Yesu. Chiyembeke zochangacho chamangidwa pamwaziwo sindikulu pila pena ndingosamila pa Yesu. Ndaima njipa Kristuyo ndiye chithandwe cholimba maziko ena ndichenga maziko ena ndichenga. Nyimbo yabwino ndithu
ena mumayidziwa mwa mtundu mwina komano brother Chiwaula ndithu ali pano kutiphunzitsanso ndithu chuno chakuyimbidwe kena ka nyimbo. Ndefunso nkumati nyimbo iyi ndi ya m'Baibulo, ena ambiri timadziwa kuti ndi ya nyimbo. Sindikudziwa kuti mmene munkayimba nyimbo imeneyi inkapereka message yanji kapena ni nyimbo ziti zimene munkadusa kuti mutulutse nyimbo imeneyi? Nyimbo imene ndi ya m'buku 362. Chabwino. Ineyo idangondikhuza malingana ndi message imene ili menemo. Paona kuti akhristu a siku la lero sitikhala ndi chiyembekezo pa Mulungu ayi tikapemphera zokuti tidikire mayankho sitimadikira. Timapezeka kuti pamene tapemphera wayo malo mokuti tidikire timapeza kuti mwina tikusiya ndikumathamangira kwa asing'anga kuthamangira kwina kuti tikatenge kumayankho koma tayiwala kuti tampempha mulungu uja mmene tampempha iye amava pemphero lija nde timayembekeza kuti iye atiyankhe. Koma Baibulo limanena kuti Mulungu si wanthawi, iye safumira, iye sachedwayi, koma china chilichonse amachipereka mu nthawi yake yoyikika. Nde ine pamene ndinalingalira kuti ndikoyenera kuti ife akhristu alero ndoyenera kuti tikapemphera tiyembekeze kuti zimene tapempha zija siku lina Mulungu atipasa, koma iye sachedwa ayi. Ayi ndithu ndimene mukufotokozera kuti ndi nyimbo ya gospel mudarenga ndithu mu buku limene ndithu sindikudziwa kuti kandi la CCB kandi lotani komano mudarenga ndithu nyimboyi mu buku la kuyimba. Ndeno funso langa chabwino CCB funso langa nkumati mmene mwayimbira nyimboyi anthu naso tidamva akuyimba ndithu koma nyengo zanu mwakamba kunazo kuti ayi nthawi zina Khristu timatha kukhala anthu opemphera koma timapemphera molomo tidikire timapita kwa asing'anga. Nanunso mwadusa mu nyengo zowawa? Nyengo zowawa ndadusa mozambiri chifukwa wina aliyense gospel amene amayimba gospel amene mamudziwa mwabwino amatulusa nyimbo komanso amapereka ndithu uthenga umene iyeyo adali, si choncho? Yes. Kusonyeza kuti nanunso munaliso mugulu lokuti ayi idafikapo nthawi nyengo zidalimba mudapita pena pake kukayesa pobwera mpamene munapeza kuti Yesu Khristu wayankha, si choncho? Nkhani ndimene tu pano pa programu ya tsamba loyimba Audio Malawi TV pamene timakhala tikuphunzitsana komanso ndithu kuona chidwi cha anzathu kulimbikitsika nyengo zikamabwera kwa munthu wina umatha kuphunzira. Pali mawu amene akuti ayi kudumpha zenje mkulingo tolona patali mwina nkuthekanso ena tilipo mwaifa amene tikuonera pano tili nyengo zosiyanasiyana akutilimbikitsa brother Chiwaula kuti ayi tisamakhale anthu opemphera komanso kwina akutigwira zinthu zina. Tikupitirabe ndithu kucheza ndi brother Chiwaula mu studio muno. Mtundu umene tu brother Chiwaula umene kuonerani komanso umene kumvetserani nthawi ino mwina nkutheka uli ndi funso limene mwina mwake ndili nalo nanenso tithandizane mwina aina nkumazifunsa kuti brother Chiwaula atipasa nyimbo imene ndithu imbuku funso nkumati kodi simumakwanisa kupanga fomu nyimbo nokha kusonyeza kuti mumangoyimba zongotenga mu buku kapena zimakhala motani kwenikweni? Ineyo sindiyimba nyimbo za m'buku mokha. Nyimbo ya m'buku ndi yomweyi koma zinazo ndizochita kupeka zimene tikulongosola mu nyengo zimene akhristu akudusamo. Paona kuti ambiri tikumaoneka ngati akhristu koma ntchito zathu zimene tikumapanga ndi chikhristu ndi zinthu zosiyana. Chikhristu pakali pano tangochitenga ngati tangochivala ngati chovala ndimene zikukhalira koma ine uthenga wanga ukupita kwa Khristu ina aliyense cholinga chokuti tikamasule amasulidwe kusinga za njirekezi cholinga chokuti apulumutsidwe. Monga pene akunena ku Habakuku 2:13 akunena kuti ambiri ntchito tikuyigwirira moto. Nde ndikofunika kuti ambiri ntchito itisangoyigwirira moto ayi monga nyimbo imene ndimayimba ichembekezo timalimbikitsa kuti akhristu ayime njimwa Khristu cholinga chokuti asagwedezeke ngakhale atakumana ndi mayesero ayi koma ayimebe njimwa Khristu. Ambiri timapezeka kuti tikakumana ndi mayesero mwina tapemphera malo mokuti tidikire yankhoja ena tikuthamangira kwa profeti ena tikuthamangira kwa asing'anga kumene tikuwerengera kuti tingakumaneko ndi mayankho achangu koma Mulungu siwa choncho ayi chifukwa iye amaona kuti munthu ndingampasa apa chinthu ichi iye chikhulupiriro chake sichinakhazikika nditampasa ndikuti chimuononga kuli bwino ndimudikire kaye akhazikike mu chikhulupiriro cholimba ndikampasa ichi azayima nji ndimene zikhalira za Mulungu. Chabwino kusonyeza kuti apaso ndi chilimbikitso china kwa Khristu
So brother Cholo tisanapite patali ndimafuna ndingofunsa kuti kodi oyimba ati amene amakupasa nanunso chilimbikiso kumayimbidwe anu? Ine oyimba alipo ambiri. Chabwino. Kuti ndiyambe kuwawerengesa ndikuti koma iyayi mmodzi ulawiri amene ndithu amakupasa ndi kulimbika mtima kuti iyayi gospel unene ndipita nayo patali chifukwa chawa. Ine mmene amayimbira Miracle Chinga ndi amandimaliza kwambiri. Chabwino. Ndithu. Amatakayimba ndithu yadzima kusundana. Madalisika kwa basi. Chabwino. Ndithu. Chifukwa uwu ndi moyo umene ndithu timakhala tikupushana, timakhala ndithu osilirana pa chilichonse timapanga, komanso mwina kukhala amphamvu chifukwa cha anthu ena. Inde timafuna ngati zimenezi zilimbikitsa wina kuti nawenso kamakhala uzikhala ndi mtima ndithu osilira wina wake ncholinga kuti yayi tsiku la mmawa kapena tsiku limene likubwera kusogoloku uzakhala ndithu uli ndi umboni. Ndiye timafuna kuti tifotokozere. Sindikudziwa kuti muli pabanja kapena ayi. Ine ndili pabanja ndinokwatira ndithu. Chabwino. Funso ili ndafunsa chifukwa ndinoyimba ndiye timafuna mutigawire luso limene muli nalo makamaka mumasiyanisa bwanji pa nkhani za mayimbidwe komanso nkhani kuti musamale banja komanso mwina mugwire ntchito. Chimene ndingakuwuzeni munthu ukakhala kuti uli ndi mphaso uli nayo basi. Chabwino. Singakupangise kuti munthu ndiwe wokwatira nde ukasiye kuyimba. Sizikugwirizana chifukwa tiyerekeze za mayimbidwezi. Panda amene okugwira ntchito nyimbo je mathongo bwera yoka. Iwe nkumayimba mu mtima mwako. Uku ndithu ntchito kugwira. Koma anthu amene amasiya kuyimba ndikumati chifukwa cha banja ndime likundipanga imene chomwe nkhaole sichabe. Chabwino. Ineyo ndili pa banja komanso ndili pa ntchito zonse zimagwisa ntchito nthawi imodzi koma ndikumapezeka kuti mosemo ndikudusa palibe kwina kwakuti kukwera mapasi ya. Chabwino. Kusonyeza kuti yayi mumakhala ni nthawi yogawa zinthu zanu kuti apapa ndipange za banja ndisamale ana komanso ngakhale ndisamale mkazi komanso apapa ndithu ndipange za utumiki wanga woyimba. Nimagawa zonsezo. Chabwino. Apa ndimene tikuchezera pano pa programu ya Tsamba Loyimba pano pa Audio TV Malawi pamene tikumakhala ndi anthu ochuluka komanso anthu osiyanasiyana amadera ndithu osiyanasiyananso kutiphunzitsa komanso kutilimbikitsa ku nkhani yawo ya mayimbidwe. Musayiwale programu yabwera chifukwa cha achinyamata amene ndithu tili kuthekera koyimba koma mwina kutheka tilibe ndithu anthu otipanga promote. Nde TV ngatino ndithu tizikhala ndithu ndi anthu ngatino okupangani support kuti yayi mtundu wa Malawi kudziweni komanso udziwe luso lanu. Ndimafuna ndidziweko tisanapite mwina kusogolo kuti mwindi maaba mwangati mu nyimbo zanu. Ine albamu sinakwanise pakali pano ndi nyimbo 9. Chabwino. Koma ndi chikhumbokhumbo kuti kumene tizimalizira chakachi. Ndikufuna ndikhale ndi albamu awiri kuti nkazama chita launch. Zizakhala ndithu zogwira mtima ku mtundu wa Malawi. Amene mafotokozeramo kuti yayi albamu simunatuluse komano mulikalikiliki ndithu kuti mukwanilise ndicho linga chokuti khumbo lanu komanso loro lanu likwanisidwe. Ndefunso nkumati mtundu wa Malawi uyembekeze zotani pamene ndithu mukupanga chimbali ngati chimenechi. Chimene ndingalankhule mtundu wa Malawi uyembekezere kuti kukubwera zokupya zimene zitaonekere ku mtundu wa Malawi zimene zitasangalatse mtundu wa Malawi. Chabwino. Pakali pano pakalipo pomapanga nyimbo ndi video kuti zikamazatha kuti nyimbo zikutha kujambulidwa ndi kuti china chilichonse chathekaso. Amalawi azangolandira china chilichonse chakoka basi. Chabwino. Ndithokoza kwambiri Mr. Chiwaula chifukwa cha mayankho anu abwino komanso olimbikitsa ku mtundu wa Malawi. Ndithu ndimangofuna ndipemphe mwina nkutheka mwini nyimbo imene tingayiplay pano yochakuka yokuti Malawi adziwe kuti kodi brother Chiwaula ndi ndani kwenikweni. Apati flow mwatipangira ka flow koma apati funa tivine ndithu ka sound kanthetekati. Ine ingondipangirani chiyembekezo yomweyo. Chiyembekezo yomweyo ndithu. Anthu aone kuti muli zotani. Chabwino. Tibwereso pamene ndithu tikumaliza kuvina nyimbo iyi tete ndimvere imodzi uthenga wa muchiyembekezo changachi. Chiyembekezo changacho chamangira pamwasiwo sindikulu bila pena dingosamila pa Yesu. Chiyembekezo changacho
chamangidwa pamwaziwo sindikulu bila pena ndingosamila pa Yesu ndaima ndiye chitenge masiko ndimene tutavinira nyimbo ya brother achiwaula kuti pasanitu nyimbo yochakuka yovinika ndithu yabwino. Tikuteramo ndithu mwina nkutheka ena nkumafunsa kuti nyimbo yitu yayi tidayimva kale mwa chamba china ndithu ndimene tikuchitira kuti ukhoza kukhala ndithu ndi luso loyimba nyimbo yomweyo winanso kukamvanso uthenga mwamwina mwake. Timanena mobwereza kuti Bible ndi limodzi komano ulaliki umakhala ufanana koma zimangotengera kuti kodi munthu ulalika motani. Ndi nyimbo iyi ambiri timayidziwa komanso ndikukhulupirira kuti avinaso mosiyana. Apa ndithu tikupitirira mtundu wa Malawi ndithu kuyembekezera komanso mwina kufuna kudziwa kuti kodi kuyimba kwanu ndi machallenges amene mumakumana nawo chifukwa tikationesese nyimbo iyi ili bwino limwala nkutheka ndithu muli mavuto ochuluka mmene mumu amene munakumana nawo. Ndite tifotokozereni ndithu kuti machallenges amene mumakumana ndithu pa nkhani ya zoyimba. Kumbali ya zoyimbayi nkhani imene ikuvuta ndi nkhani ya zachuma imene ili yovuta kwambiri. Ne munthu ngati okupusha kumapita pasogolo chingokhala chisomo cha Mulungu basi ndithu tawayo tizingolemekeza kumwamba kuti chinthu chikatheka tilemekeze kumwamba kuti Mulungu salepherayi ndo amayankho chabwino ndithu kuti yayi simphamvu zathu si upangiri wathu koma ndi wakumwambayi ndo wakumwamba ndithu chabwino. Nde sindikudziwa tchulani ndifotokozeni chuchuchu anthu oyimba ngati nomabwesa ma experience osiyanasiyana ku nkhani zovuta zimene mumakumana nazo ngati ma studio sometimes zimatha kupeza ndithu ma producer mwina timangoona ngati kuti timabiti kumatu mamento mumangotenga ulere tifotokozeni bwino kuti kodi mumatani kudusa kwanu mu nyengo zimenezi. Ayi mabiti tikanena kumbali ya mabiti sititenga ulere ayi mabiti timayenera kuti kwa producer tigule chabwino tikagula ndi kuti tipita nayenso kwa producer uja atipangire audio atimixire kumene jaziveke bwino kwa mtundu wa Malawi kusonyeza kuti pamakhaji ntchito china chichonse chimayenda ndalama basi kusonyeza kuti yayi utumiki wokuyimbaso ndalama zikakutalikira ndi nkhani sopadira ovuta ayi singapiteso pasogolo ya chabwino china chichonse chikulira ndalama kuti chipite pasogolo chabwino ndithu ndimene kucheza ndi brother Chiwaula mu studio muno pa nkhani ya tsamba loyimba pano pa Audio Malawi TV pamene akutifotokozera chuchuchu wakambidwe ndithuka ukanyimbo kuti adayamba motani nanga chaka chiti komanso kodi ndi ziti zimene amazipanga follow up kuti nyimbo zawo zimveke ku mtundu wa Malawi komanso ndi zovuta zimene amakumana nazo. Ndiye mukhoza kuona kuti iyi ndi program yakatiti imene tikuphunzitsana kuti kodi tingachite bwanji monga ife achinyamata komanso ndi akuluakulu amene tikukhala ndi nkhani zoyimba kuti luso lanu ndithu lipite pasogolo monga achinyamata. Ndiye mwafotokoza ndithu zovuta komanso mavuto ndithu amene mumakumana nawo pachina chonse nyongo inenso imene ndithu timakumana nayo mmoyo unowo pamakhalanso chilimbikiso. Ndiye timafuna ndithu mulimbikisenso mtundu wa Malawi komanso kwa anthu onse ndithu amene akukuonerani. Ine mawanga chilimbikiso ndifuna ndikamulimbikise munthu inaliyesa amene ali woyimba kuti ngati tili ndi kuthekera tiyeni tiyimbe tifalitse uthengawo ndithu chifukwa nyimbo imakhala mphamvu ina yapadera imene yokuti munthu ukakhumudwa ukamva nyimbo kukhumudwa kuchoyima kuchosawo ndikubwera chisangalalo china chake. Ndiye tiyeni tiyimbe kuti tisangalatse anthu komanso kuti tipereke uthenga umene ungakhale mu nyimbomo kuti anthu awugwiritse ntchito ku dziko kuno. Funso nkumati kwa anthu ngati anthu oyimba mumathaso kupeka ndithu nyimbo nkuyitchakula wekha nkudalisikati zimatheka zimatheka apa ndithu ndimene afotokozera brother Chiwaula kuti yayi
nkhani njokulimbikisana chinyamatani kuti ayi tendere nditu tipitirize luso komanso kupita pasogolo ni nkhani ya mayimbidwe chifukwa chokuti mu music muli uthenga ndithu wapadera umene ndithu umampangisa wina wake kuchosa nkhawa kutula ndithu nkhawa mwinanso ena nkufika kwindoti ayi kumvera nyimbo nkwamba kupembedza mulungu sizimakhala choncho nkhani umakhala ndithu kudzodza kwa nyimbo imene yanyamulira kuti yamula kudzodza kwanji nde apa ndithu tikupita ndithu chisiriziro cha programu ino pamene ndithu tikusendera ndi brother Chiwaula mu studio munomo tiri kumapetoko timangofuna tikufunseni kuti mwina nkutheka alipo ena amene amakuonenani mu programu ino ya Tsamba Loyimba pano pa Audio TV Malawi amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandizani kapena iye akufunani kuti mmene ayimvera nyimbo iji afunanso thandizo angakupezani motani. Ine chimene ndingachite amene angafune kuti angafune thandizo pena pache kapena mwina ofuna kuthandizapo ndisiya namba yanga namba imene ndimene angathe kundipeza ineyo chabwino komanso ndikupezeka ku Facebook chabwino ndithu apa ndithu ndimene tikupitira pano pa programu ya Tsamba Loyimba pano pa Audio TV Malawi ndithu channel chokhacho chimene ndithu chakwanirisa komanso chili ndi khumbo lofuna kutukula anthu oyimba mukhoza kuwapasa mwina nambala ija kuti tisanatseke komanso tisanayiwale mukhoza kuwapasa anthu kuti ayidziwe. Ene namba yanga ndi 0710996164 chabwino wafuna kundipeza takundipeza pa namba imene chabwino mwina nkutheka takusekirani kunja mwende mawu omaliza msatuke mu studio muno kuti mukhoza kwayankhula chinyamata komanso ndi onse amene akukuonenani. Mawanga omaliza ndikungopereka uthenga kwa Malawi wonse kuti tiyeni tikhale omvera nyimbo ndikudalisika nazo chabwino monga Bible limanena kuti akuti wothirira naye amathiriridwa chabwino timapita kudimba kuja kapezeka kuti tikuthirira mbewu komanso ife timapezeka kuti tathiriridwa kumapezeka kuti zovala zanyowa ndi chimodzimodzinso nyimbo pamene tikuyimba imapezeka kuti mwini wako woyimbayo amadalisika nayo okamvaonso kumadalitsika amapezeka kuti anthu akumasulidwa amene mukupyolera mu nyimbo singokhala kuti kungosangalasa kokha chabe komanso mmene mumakhala uthenga umene umatha kukamasula anthu ena amene anaphinjika ndimene zikhalira nyimbo ndithu apo ndithu ndi pa msiriziro a programu ya Tsamba Loyimba pamene timakhala ndi macheza okoma kwa anthu amene ndithu aliwoyimba akuphera mbongo kuti yayi nyimbotu ndi chinthu chapadera chimene ndithu yayi mlimi amatha kukathirira mbewu zake koma akamakwanisanso penepo ayi nayonso amakhala kuthiriridwa kusonyeza kuti nyimbo yako yomwe ikhozanso kukhala ikumasula nsinga zako. Ine nditele ndithu kugwirani mkono wachanza kuti tikuthokoza kwambiri kukhala nafe programu ino ambuye akudaliseni ziko apa ndi pamene ndithu tamalizira pa programu yathu yalero pamene tikupangeza ndi brother Chiwaula mu studio munomo ndithu kapena matifotokozera zambiri chiyambi chawo komanso mmene ndithu akhalira mu music industry kupitiriranso komanso kutiphunzitsa kuti kodi tingayende motani umoyo oyimba ndithu pamenepa ndithu kukupaseni zambiri komanso kuonetsani luso la anthu ochuluka. Musayiwale ndithu programu yokhayi imene ndithu ikulimbikitsa achinyamata kupita pasogolo ndi luso lawo loyimba. Don't forget to follow us on Audio Malawi TV. Mnane ndi Tande, sorry, ndithu mu studio muno. Bye bye and see you.